Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatul kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Yang saya hormati dan saya muliakan Alena Tamulabita yang mewakili Bapak Camat Cempa beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Salipolo beserta pejabat desa yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Babin Kantipmas beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu dan seluruh tamu undangan, terkhusus Bapak Imam dan pegawai syara. Makuye demi umelo bicarai aga na alami nabitta sebelum diisrakan. Nah sebab dua, angka Isra, angka Mi'raj. Ia ko Isra ipalalampan ni pole Makkah leko-leko dina lempu lau Madinah, lau Baital Lahmi, lau Bukit Tursina. Napal loko Masjidil Aqsa. Jadi aja tak kadayero nabitta ipa meraja, ipa Isra dari Makkah langsung ke Sidrati langsung ke Masjidil Aqsa di Palestina deh. Jadi pole Makkah itilau Madinah. Oko Madinah itilau ko Bukit Tursina. Oko Bukit Tursina napai bawa loko Baital Lahmi. Dari Baital Lahmi baru ke Masjidil Aqsa. Jadi leko-leko tuh. Jalurna nabitta magai makuye iro nabitta yalok ko Makkah napa ibawa lo Madinah na isuro mas sempajang ko malaikat Jibril, kendaraannya adalah burak tapi isuro lepa mas sempajang oko Madinah don rekam purana mas sempajang makutane nabitta ko malaikat Jibril onrong agaye manang kalepang ako mas sempajang. Maka dia malaikat Jibril oko komatu hijrah. Jadi podame meni nabita oko komatu lete. Kemudian ibataru inabita loko Bukit Tursina napai suruh si mas sempajang. Nabi sholat 2 rakaat. Selesai mas sempajang makutan nabita onrong agay. Maka dia oko ni Nabi Musa sipak bicara langsung si Bapa Allah Ta'ala. Dan di sinilah dia menerima kitab. Kemudian dipataruh si Nabi Tamalalang dibawa ke Baital Lahmi, Bethlehem. Disuruh mas sempajang. Selesai mas sempajang Nabi Tam, makutano ko Jibril. Onrong agay. Maka day okko ni Nabi Isa bin Maryam lahir. Onrong na Nabi Isa jaji. Napay pataruh loko Masjidil Aqsa di Palestina. Nabi Ta disuruh oleh Jibril memimpin sholat. Niga makmunna 20 panabi dan rasul. Angka Nabi Isa, angka Nabi Musa, angka Nabi Yakub, angka Nabi Ibrahim. Itu semua menjadi makmum. Tapi ya makmumna cik dibatan ya tomate. Nabi Isa bawang. Yang lainnya itu tomate manang. Jadi ya kongka ima pak 20 pa makmumna tomate manang nulis cili. Apa itu Nabi Isa kan tidak meninggal, cuma diangkat ke langit. Makanya itu Nabi angka Isra, angka Mi'raj. Ia ipa Isra, ipa lalawannya termasuk Nabi Musa. Itu diperjalankan oleh Allah di malam hari bersama dengan Harun untuk berdakwah. Tapi ia dan Nabi Lut karena diselamatkan dari kaumnya. Kemudian ia si Nabi Isa dimi'rajkan saja, tapi tidak Isra. Langsung bamiyak kamen rek langi. Nah sebab diselamatkan dari kaumnya juga. Jadi dia ini palala tapi langsung miyaka dan ditempatkan di langit kedua. Pak sininna tu langit engka mana nabina. Langit kedua itu engka dua nabi.
Yang pertama adalah Nabi Isa, yang kedua adalah Nabi Yahya. Apa siumur ya teh dua me siumur. Nabi Isa siba Yahya. Yaitu Yahya anak Nabi Zakaria. Ya Nabi Isa anak Maryam. Kemudian iro Nabi ta wetuna pura na pimpi sampajange mancaji pakutana. Muba pakutana kue. Jadi iro sampajange dena pole mameraja Nabi tanangka. Nah sabab mas sampajame man ina pelok. Coba. Ya jaga na tarima Nabi talo na mameraja. Nah sabab ipas sampajame man ina Nabi tanapa joka. Katalu ni onro ngapani onro itu lepanyo ko Madinah, lepanyo ko Baitul Lahmi, lepanyo ko Bukit Tursina, lepanyo ko Masjidil Aqsa dan bahkan sudah sholat bersama Nabi. Jadi itu sampajangnya tanya apa kasih baru. Aja tak kada boleh menimam meraja Nabi tanangka itu kelir. Nabi Musa mas sampajang, Nabi Ibrahim mas sampajang, Nabi Isa mas sampajang. Degaga Nabi nautus upong Allah Ta'ala de kesampajan. Engka mana? Makanya, ya kok kikorangi buka, coba gere, kalau kita. Nabi Isa itu ketika ditanya, anak-anak mopi, bayi mopi, sabab anak-anak mana nak, apa, ya Maryam anak darah, jajia ngan anak-anak, nah digalakain nah. Sehingga memprotes tahu ya, maka dah tahu salah je iya. Ini tuh ampai nak bengalena. Kemudian dari perjalanan itu, kemudian Nabi Isa lahir, okui Baitul Lahmi. Ya sandri oku karomai, purana na jajia ngan Nabi Isa, ia naruh nama dah kalak dah meliwasang sebab baru-baru melahirkan. Nah ia roka romai yang kabuana kata tau pandrita maka dah dia nak buah. Tapi isurui Maryam rongkoi. Padahal tahu dia nulai. Jadi Maryam nalaga kalat tata sak di maka dah makun rakunrai mulai rongko karoma na buah dia na mungkin. Nah pada batakalukue. Tapi isuru ko pong Allah Ta'ala rongkoi. Tapi dia na rongkoi, lakak na mina gesokang. Apa dia na nulay? Lakak na mina lepong. Iya na ron na tak din na buwana. Iya na tu nak kedatau pandrite. Iya tu sitongan na nakilori pong Allah Ta'ala. De mina melo malengi dalle Maryam. Nareko de na kareso. Tania to galak na tania. Apa iya kumakunray mina melo rongkoi de na lakalangi. Apalagi lakak na mina pake. Betul na yang penting ang kamu pigau. Ang kana panora ko dalle pong Allah Ta'ala. Yana tu nak kada tau pandita, dia na pakai dalle ki puang Allah Ta'ala tau kutue. Jadi akareso ko namo de mu magala, tanya to gala na tena na pole dalle na tania, yang penting ang kamu jama. Makiro. Ina cecca mi puang Allah Ta'ala tau ce makareso. Na cecca tu puang Allah Ta'ala tau kutu. Cecca. Ang kata to limon rimilala, mata na to 5 pala maka ina cecca puang Allah Ta'ala itu. Makom itu. Jadi akareso ko. Iya na ipaturo karomay ka makomiro. Kemudian iya ro nabita watun na ipendre ko dari langit pertama nasaba iya ya sangelangi yase imonro. Maka dami idi yase nasaba de pagaga ilmu walatu ya mule mung kapiro. Tapi ya Israel pae ay magampang. Na isani tay makokoy maka da nabita pole makalako Masjidil Aqsa dena li denagan na si di detik nola nabi tayro 0,05 detik menurut ilmuwan. Kaya contoh na maga je pete ko kui makasibawa ko wakka na jaji denagan na si di denagan na 3 detik na wadirita kaya a video call ni gare. Kalau umrah keluarga ta video call ko kiolo na kabaitan na lansu ta pamuba bawa pita koro na digaga kabalna layar mirita. Pekucarana. Nabita makom itu. Nang kanaya sa makoka hologram tato tawo kuyolota na de gaga ikapesa mako depe gaga. Nanapay cahaya kampa iya narunto tay na 70 cahaya na korang. Maga pa iya se na yero. Makiro. Yan na tu ampay makadang kaya sa baraka tau pulo ko panrite ang kami mampa. Micu pute na minalete pa disangan na. Peles di saya lagi ko yato do kang yo koleto pena pala install tama isa na palagi ko micu. Ito kama ko itu cuma mega mita udah na pakai akalan na. Amakiro. Makanya itu tomatota violo wah hebat nasa di komar radio isa dan angkalingan nasa acan atau mana kalau tu sa danok kue. Nah dia gaga
Sisa nanita gambar ada nasab Muhammad aga na ye. Maka nasabab pengetahuannya tidak sampai. Yana tu ampai di dalam Al-Quran diawali dengan kalimat subhana, maha suci Allah. Nasabab tanya akalami pakai keyakinan. Ia ko Isra ewading ipalal guru talagi ke Halil Bangkalan. Masam paja loro ko Madura, masam paja ngasara ko Makkah. Jadi kanang ka, yana tu nakada guru ta sappa iero aga na baca na bitta watun na melo menre o kuburake. Aga don na nabitta. Ya kuya tu napake tayo pak si tangga minola rappal to kumay. Tapi dewa pak guru ni. Kemudian iero nabitta ya pak ketomaka do nak langi to malaikat monrok ko langi si bawa nabi. Nama kedua ko dalelewe langit yang paling dekat. Berarti langit pertama naro. Langit yang paling dekat dihiasi oleh bintang. Jadi ia naro langi di ero icengariero makudara ero ia naro dihiasi oleh bintang. Ia naro kami nama cawe nasa pengalata. Berarti itulah langit pertama. Nama kadai sejarah ahli astronoe ia ko angka kapala silesi cahaya. Padahal sina cahaya si ratu patau malaleng napa nadapi ya robinta palima cawe polo kolino. Maga na belana. Itu jadi iya na bawang bintangnya anak ulang ya sange di anak ulang maka da iya na si ratu patau cahaya napa perjalanan napa wadi nadapi ya langit iya na binta pertama iya na kami nama cawe kolino. Nama kadai pengalata dihiasi oleh bintang. Berarti langit pertama ini. Naletu pitur. Yan tu ampai maka dadega tahu pandrita mulai bicara ya. Nasabak terbatas nih keyakinan man. Kemudian langit pertama siruntuk Nabi Adam. Mendrek loko langit kedua. Langit ketiga angka Nabi Idris. Langit keempat angka Nabi Isa. Nabi Yusuf. Matarul layase angka Harun. Mataru ilayase siruntu Nabi Musa, menre ilayase siruntu Nabi Ibrahim. Ya dia tu Nabi Ibrahim okui langit ke-7 monro, tapi Nabi Musa okui langit ke-6. Ya kelebihan Nabi Musa sifat bicara langsung si Bapa Allah Taala. Napa niya kong kanilaw langsung. Dia na pakai pengantar, maka ba miano ipo. Jadi pada itu kong ka juru bicara bupati, ya na juru bicara langsung mak bicara si bupati itu. Jadi itu Nabi Musa sifat bicara langsung si Bapa Allah Taala. Iya Nabi Ibrahim tau ripujin na Bapa Allah Taala. Jadi macawe itaro. Apakah yero langit pertama to sampai ke-7? Ya se na yero ang kayasang si di alam onron na malaikat asan na Baital Ma'mur. Engka tu biasa na tareka kate makada nyawaku upangolo di Baital Ma'mur. Itu pemilu mas sempajang. Nuru Muhammad mas sempajang, Allah Taala mapas sempajang, wa takkaliku pangolo di Baitullah, nyawaku di Baital Ma'mur. Itu. Tapi aku kata mas sempajang na baca itu tahu pusah. Deni baca, ia jepuin. Ya sange napas Baital Ma'mur, dena su deto natama. Tenang, palawangan na nonroy. Nah, oke. Itu. Jadi, kikiasa watakale Muhammad. Mim, ha, mim, dal. Apa ulwe hurupu mim, aroi hurupu ha, pinggule hurupu mim, ajaib dal. Maka dokina Muhammad. Ya rosampajangit, tato rokok sujud tudang. Tato makadai alipu. Roku hurupu ha, suju hurupu mim, tudang hurupu dal. Maka dokina Ahmad. Yan at yasa tahu. Jadi aku nggak tahu dia nasampajat dan dia tahu itu. Kamu komir. Tapi dia bahas si mabela ko mapadiulu kimatu. Yang jelasna jadi makuye menre inabita okko Baital Ma'mur. Yang terak rumah teruk malaikat Jibril. Nadapi Baital Ma'mur, maka dia malaikat Jibril. Apa ia tu Baital Ma'mur onron malaikat. Angka malaikat, aku tu tahu apa. 50,000 malaikat aku tu tahu apa. Tapi ia tu matu malaikat si seleh. Angka jaga kosoy, angka to jaga kawannya kolino. Ia naro pole Baital Ma'mur no.
Lokolino jaga, yaitu ampai sampai subuh si runtuk dua malaikat. Malaikat emelo jaga kosoi ang kami menino. Malaikat wani ang kamupi. Jadi si runtuk dua malaikat. Yang itu nak kada dalelewe, yaitu sampai subuh salat yang disaksikan oleh para malaikat. Nah dia gaga sampai dia nasaksikan ni malaikat. Nang kacatai. Tapi kenapa dikatakan sholat subuh disaksikan? Nah sebab si runtuk dua kelompok malaikat. Pada petugas na Pertamina, ia tugas asoi si batugas wani si runtuk koilei. Maka itu, Pak de penarewa ia ronang ketama nah. Maka itu sampai maka disaksikan. Yaitu ampai doa di waktu subuh mustajabah, sedekah di waktu subuh, itu luar biasa. Dan iman diuji di waktu subuh. Yang pai maka da gorota, ia komeko mita salang, ia komalepa itai mulo. Kamana ko to si pulong. Ia komeko mita tau matapa, ia kumasampai subuh. Enggak? Jadi ia komeki mita tau matapa, lauki ko masigi ko subuh sapa ita ko to. Tau matapa itu engkay. Tapi ia ko salang, ia kumalapa itai nangka. Jadi si salah tuh. Ya, jadi ini. Kemudian nadapi Baitul Ma'mur. Agana sa malaikat Jibril. Muhammad ataru komenre. Gang kama iya. Apa iya komenre kala ya saya hancur ka. Iya na tunak kada guru Imam Ja'far. O kilalan na kita barasanji.Aya ko wakay baca mo ba to? Baca mo pa barasanji to? Ya kung kama kada bida'ah. Barasanji. Tatoy matalipo nga jatuh tasuri matalapisi. Bid'ah to ya tuh. Jadi Yerona bitta mataru menre. Yana tu nak Imam Ja'far anta nurun fauka nurin. Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Pak cahaya na malaikat Jibril malaikat cahaya. Tapi engkau Nurul Muhammad mengalahkan itu. Nah sebab maka dia Jibril ya menre ka hancur ka berarti ka alam ukur dia cocok na tembus malaikat. Alam aga sanero yana riasang alam istawa. Jadi dua alam ko tu Sidratil Muntaha napa istawa. Jadi ya ronabi takenri na tarima sampajangi. Dena ko Sidratil Muntaha. Menre mo picek de. Alam istawa asana. Palawangan na arasa si bawa Sidratil Muntaha. Asana alam istawa. Ukui istawa yari sang istiwa si runtuk. Itu. Kinri ya roh. Agana sa nabita. Dialog na. Maka day nabita na podangi po ng Allah Ta'ala. At-tahiyatul mubarakat. As-salawatut tayyibatu lillah. Maka day po ng Allah Ta'ala. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Maka day nabita. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Jajiyatu tahayya pak dialog na nabita si po ng Allah Ta'ala. Yan na to ampay din na di pa si sambok ko ibacay. At-tahiyyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah itu kalamnya Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh itu kalamullah. Aja tasumpungi adanna Nabi ta si badanna po Allah Ta'ala. Talingi jadah. Yan na tunakada palay sa bicara po si babicara Nabi. Yo pwede mandari si sabu. At-tahiyyatul Assalamu alaikum. Ada kan dari si sambung, padahal aja pisahkan itu. Itu dialog. Jadi apa madari makadami yang penting letu masijah. Kemudian itu kare makadai nabita makadai pun Allah Ta'ala assalamu alaika. Ya kukui kaidanah husarafe alaika itu kalimat mukhatab. Dena tu makada assalamu alaika narekodega kung kajara. Jadi itu Nabi ta si runtuk langsung itu pengalatan. Dia melihat wajah Allah. Nah, sebab makada pun Allah Ta'ala assalamu alaika. Jadi tidak ada jarak Rasulullah dengan Allah. Napa makadai Nabi ta assalamu alaina wa ala ibadillah. Nalai decin napa Nabi ta ye. Apa maka di pong Allah Ta'ala upas salama no Muhammad ubarakka kitono maka di Nabi tapas salama ka pas salamati atamu iya solewe termasuk na di masam pajang iya na tunah kada to pandita iya ko masyahada ko mo jallo agamu jallo iya na ronna wa ala
ibadillahis sholihin. Matareka kiye. Nah, sebab nasub butuh tahu ya Pak. Dalam tasawuf itu disembunyikan. Nah, sebab iya kuninasi sungkungan. Ina tu nakada dua tamas syarat telu tamal laisan. Itu namas. Tapi dia bahas mana ngiro. Kemudian makadana asyhadu an la ilaha illallah najapui nabi tepung Allah Ta'ala wa anni Muhammadur Rasulullah dan saya adalah Rasulmu. Makanya kuidik baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ku nabi ta asyhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammadur Rasulullah. Pak lengi itu Ahmad, lengi Muhammad. Ia ko Ahmad dia namate. Ia ko Muhammad itulah yang dimakamkan di Madinah. Ia ro Ahmad bapak naruta. Jadi ambok naruwe asanna Ahmad. Ia nanti yasan rahasia. Ia matau tu yasan Nur Muhammad. Salawatna ia ronak nambaca yang mewakili bapak camat. Sallallahu ala Muhammad. Pak bukana innallahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yaitu pintunna salawat Nur Muhammad. Ya kupura ita baca ya rota salawaki nabitta maka itu tembus. Megam itu tahu dia buka pintunnya. Karena itu pintunya. Makanya tadi saya di Wakai itu lupa guru jamaah. Maka dia kutudangi pakato bay oko mimbara di hari Jumat. Mengambil khutbah kedua sebelum makat dek. Takatan niwi arota jantung sebelah kanan ini. Sebelah kiri. Napata baca Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Natan raiki Nabi Tamatu Usrumun. Itu. Tak apalah nih. Mapuncuk mi. Ahmad Ruhullah. Muhammad Habibullah. Ya kau demo patah apalah makun rutungan. Saya jazahkan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan. Kemudian saya lanjutkan. Jadi sitonganna purana masyahada nabita malaikat itulah yang bersalawat. Allahumma salli ala Muhammad. Tidak ada sayyidina. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jadi kung katau mas sempajang, kung mas syahadai, na mas salawat. Nah itu na baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Maka itu yang benar. Ya kuna baca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dia salah. Nah paham ya? Nasaba Sayyidina mapakiada. Ya kumilau ka wairinu. Tapi mereka nga wairinu si botolo. Maka itu sah. Tapi ia kumilau ka wairinu. Talenga si botolo. Napatatari cangkir iawana tapatadangi. Makiada ia sana. Sayyidina itu mapakiada lori nabita. Walaupun tanpa Sayyidina tetap sah. Tapahan ya? Nah, iya. Jadi kung kata baca Sayyidina aja tak salah. Kemudian. Magi pe nangka. Nah ini. Angka ibaca kama sallaita itu beda. Pura manina tarima nabita sampajangin no loko malaikat matar loko Nabi Ibrahim di langit ke-7. Ia na tu nakutana Nabi Ibrahim maka da Muhammad agamu pulang. Mako mematiro ka pa di. Ya kung katolo jok kanang karewa tapiro aga na pulang. Tau pole lo pole Malaysia. Angka ku Indonesia lo wak katapagit ana pulang Milo. Ang katawak kalau Malaysia letu Malaysia nakutanate aga na pula nasa baje tau pole Makkah aga na pula gincu cila sujadang oring
Ia miro nakutana, dena kada agam muita. Maka dami agam puleang. Nabi Ibrahim pun begitu. Agam puleang Muhammad. Maka dia Nabi tersempajang. Nasa siaga. Kada 50. 50. Maka dia Nabi Ibrahim. Muhammad. Ia kona jamai umatmu yaitu perintah na pong Allah Ta'ala. Asalang nga. Ia kona masalang muka. Nabali beresalaku. Ito ang piyasalang nga ilaw dong. Sitang nga pagkasibya kumatu. Wangan-rongan-rongan ukiulo na pong Allah Ta'ala. Katawa na umatmu Muhammad. Nasaba iya tu idi apo na ki Nabi Ibrahim. Jadi iya ro Nabi Ibrahim neneta. Makomitiwi ta nenewe pa. Yan ang kananre tata ni ngarang apo na. Kecuali nenek seke. Nadigagacau basay Nabi Ibrahim. Apa memang yali kesempatan. Maka dan Nabi Ibrahim. Puang. Ale nga kesempatan. Melo ka sidak kaimanang isinin na atamu. Mapamulay yasoy kang katakama lino. Siya ganita na Nabi Ibrahim matina. Igan na Nabi Munrin na. Latu umat na Nabi latu makokoy. Latu kamalino. Maka Nabi Ibrahim. Alinga kesempatan. Meka panremanang. Mapamulay makokoy. Latu kamalino. Maka dia pun Allah Ta'ala. Dia mulai Ibrahim. Maka dah. Engkau mampu memberikan aku itu. Sehingga. Lai perintahkan ni malaikat Jibril. Jibril. Masuk ke surga. Ambil segenggam kapur. Berikan ke Ibrahim. Suruh Ibrahim menaburkan ke laut. Jadi yalengi ka puruk na suruga. Nakatani Nabi Ibrahim. Napa nagugu o kota siye. Purai kota siye na buang. Yan na tumanca jipat je. Makanya dia tu gaga taulino pak denan repat je. Pasidakana Nabi Ibrahim. Makanya kui buka ikita na Imamul Ghazali. Dalam kitab Hiyalimiddin. Narampe tu. Dalam bab makanan. Adab makanan. Nani gini kita mandre pasidakana Nabi Ibrahim. Riolode na panandre andrena. Si bawanandre di batu purana mandre pasidakana Nabi Ibrahim. Maka orang itu akan mewarisi kecerdasannya Nabi Ibrahim. Yan tu ampai tau pandrite maka dah. Ya komelo koko macai anakmu. Suruh mandre pak jecek dek sebelum mandre. Mandre pak jecek dek kopure mandre macai itu. Itu ilmunya ulama. Yo pidi matoy aja nah. Ketinggalan itu. Tapi wanita pakai magai barakah na yang kedua. Siapa yang makan garam sebelum makan makanannya dia tidak akan kena keracunan makanan. Yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang melakukan itu. Itu barakah apa? Jadi itu Pak JW mah barakah lopo. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu lakukan itu. Cuma makoko apa terdengar dihilangkan. Sebab dia nak paham. Kemudian syahadat. Yana tu nangka ibaca nasabak maka dia Nabi Ibrahim aslang nga Muhammad. Makanya ibaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Terakhir angka kalimat fil alamina innaka Hamidun Majid itu wasiatnya Nabi Adam. Jadi ini penting. Makanya tahiyat itu dialog. Barakah si bawa dialog na nabita. Kemudian noi Nabi tak lokko langit ke-6 siruntuk Nabi Musa. Nabi Musa makutana. Agam pula Muhammad nasa sempajak kada siaga nasa 50 nasa megalak dai. Umatmu hede nulai tu ingerangi. Nabi pun sadar. Sila dak tongang iro kasih. Maka ya ka. Menrek nilawi kurang. Sana yun nilaw kurangi 5. Malauli su Nabi tayo na iya narewa. Maka na si Nabi Musa. Siyaga. Nasa nakurangi 5 nasa enre po milaw. Megabupi ito. Si sana 5 manimonro. Maka Nabi tangkamo pa 5. Maka Nabi Musa. Enre po milaw Muhammad. Cidi na je. Maka Nabi tayo de seko niro. Matana na. Dan Allah patok ini yang 5. Maka dari Nabi Musa. Ko maki ito. Tero no. Iya ro Nabi Musa makalasi mi. Magi na makalasi. Iya watun no kolino nilawi supaya wadingi na ita po Allah Ta'ala. Na ita rupan na tapi dia nakai po Allah Ta'ala dia mulai Musa. Jadi Nabi Musa itu tidak mampu karena dia berasal dari Nur Muhammad. Dia gak aga Nabi mulai mita ini po Allah Ta'ala. Nabi tabawang.
Makanya nasaba angkai cahaya na po Allah Ta'ala ukurupan na nabita iya naro na nikmati Nabi Musa sampai nasuruh maloliso. Apa iya ko masijay makde de na nikmati. Kita tapi nalay dece nang ka Nabi Musa makalang pak kini degaga Nabi Musa pak manrasay pak bangi. Pagka 50 may maloliso basyaso. Ito sukuro kini pak bangi nang ka Nabi Musa. Iya lagi kalimay madari dia pada makanja tudangnya na mecawe si betu. Itu ampai pak bange matanre janci pahalana. Akkalima miba degaga tolay na mati itu wanne makin nabite sa surugay. Tanya imang apa bang? 5 tahun iman caji pak bak degaga tolay wajib itam suruga. Berarti itu sudah jaminan. Pak bangim ya, tanda imang itu ampai pak kini angka jama-jama buat dengi pite labirang iman ci pak ban iman cajima. Biasa tani guru tapak pura-pura siap. Kadaka magi pak bangi nama tanre janci na imange nasa o mga anu memang imna. Iya tu pak bangi dia gaga terlambat. Dia tu ga pak bapur rapi batai nangka. Iya imange madari me pikama tay nangkal lolo. Itu. Memang dia panatama waktu itu nangka. Yang kedua yaitu pak bangi alena muli itawe yaitu imange na pimpin itaw angkai. Kemudian yaitu pak bangi suku-suku tu sampai jasuna. Jadi maki tumpai matandre. Tapi aja tanci pak bamana nggak deka masih gak imang. Itu. Iya. Nah. Kemudian ia naro nabita selesai itu turun. Wattunan letu ukolino narampi dalam kitab Mabadi Asasi itu maka da wattunan letu ukolino na jonrong ko malaikat Jibril dua ngeso. Hari pertama isuro mas sampaja di pamula wattu. Jonrong memetoi Muhammad tamani loroy sampaja ko sampaja nabita. Purayero maka dia capuni wattuna loroy tamani asarai sampaja ko. Jadi ia tu ampai pak wattuna sampajang tentukan loro iya pana capu waktu na ko tamay asara. Iya na to ampay makada nabita. Iya kung kataw masampajal loro. Pura muiro ko napatoko na bangasara. Tawe iya to tawe deni hukumi terlamba. Tatta ilay hukumi masampajang ko waktu na. Magay nasaba ulun na ang kamupyo koloroy. Namo maniko ng kakwasara. Jadi tetap sah. Cuma makadami nabita makanja ripa mula wetwe. Nasaba namo tu pak cama komelo irapa na to masijang ka mario tu. Ia komepi tu rapa na to angka mapandi sini mitaki. Ia na tu ampai nigi masampaja ri capak wetwe dampangan na manipu ng Allah Ta'ala na lolongan. Apa salah no je itu? Kapakiro. Ia na tu nakada tau pandrite. Iko ya toro oko sampajange aja na iko matoro iwatun na sampajange usaha kagi na sampajange matoro iwatun apa iya ku iko matoro iwatun na sampajange madari tu mepi asara mo sampajan loro atau mepi mangaribi mo sampajang asara angkalalo tau pak mangaribi manina sampajang asara do isa manina sampajang mangaribi maka da sagastas asah tapi makadama ni qadaan aja tak kada adaan. Qadaan man. Usolli barda salatil asr arba rakatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Aja tak kada adaan. Ya ko makadaki adaan wattunna. Ya ko qadaan tanya wattunna. Maka dawa dia apa bisa mak basara. Magampang. Bicara gini. Wakatai mas sampajang asara ukumani mangaribi ujamai puang Allahu Akbar. Itu magampa. Natanya sampajannya pak tania yaitu ampai niya isu wat di mak bicarogi apa tania sampajang apa ia sampajangi pamulai na si boy kata bere na iya niya sebelum kata bere kecuali mantasapi ang kapandapat na makada ipatamay niya eri lalana kata bere ipas samangi iya ko to makada Allah di kalimat Allah ukuni ripatama usolli pada salatin duhri arba katain makitu itu yang paling afdal. Tapi ia kode nama jatta aja lalu tapatami. Apa malibang itu? Allah Akbar. Yan tu nama kay katong madari malasaulu masampaja. Tapi dito kago kodi.
Upapahangi memang ya. Jadi usahakan, makanya ada yang memasukkan itu. Makanya itu biasa memangnya Allahu Akbar. Dia masukkan niat dalam lapas takbir. Nah. Angka to yolona. Angka lalo pak Imam Malik. Ia nalatuk masigi langsung Allahu Akbar. Dia nagagat tapi magay. Okomopi bolana nasi sumpu memang natin nasi bapong Allah Ta'ala. Dia nangka na cenga kok jok itu dicukup. Pandangannya dia jaga. Letu masigi langsung Allahu Akbar. Nasabak pura memang ni mapasi sumpu sebelum joka. Yo puidi mega macuri nasa. Dia nawannya pura namanya aku boleh. Langsung masigi Allahu Akbar. Padahal telu bata capu pelo. Monroto pa macurita kajili-jili. Kok cara? Yan tu ampai mega tahu pak, maka dah saya ikuti mazhab padahal dia tidak tahu kaidah mazhab. Pendapat bami na terima asli pada tahu manrewe sambalak goreng bembe nanre napa maka dah dia tiak wanre bembe. Itu, ini bahaya. Kemudian saya sederhanakan pak. Nasabak si tengah jana lebih macam ramai. Lo sederhanakan iya ro sampajangi wattuna yonron nabi to malaikat Jibril. Makanya itu wattuna loro ya na liwan na polo ko jujunge taman itu loro. Iya na malampe na ajo-ajo na agagay na bandana tamay asara. Iya na labusisan na matan nasoy ko rewengi berarti tama mga ribie. Iya na tedden na itu garisi cala ayo ko tu garisi ko rewengi maka itu sudah masuk waktu isya. Iya panacapu wattuna isya ko tamay pajaru kasip. Apa dua tu pajaran angka asap pajaru kasip angka sadik. Iya ko kasip matatomi, iya ko sadik malam miring. Nah yana tiasa pajaras subuh. Iya ko mukba imatan nasoy capu ni wattuna subuh. Maka na mapi nang kataw masang pajaras subuh tatep itu. Iya ko napay moto napay subuh tu. Iya. Iya. Kadai gaga hukum karena itu matinroy gang kaya moto. Tau marena gang kaya pesading. Tau atama-tamang gang kemasu yaro. Tau jangan gang ka dia bersadar. Makanya ya ko angka tahu pak kerasukan. Mapamulai tate eserana kerasukan ele. Tate 10 maniwan ni napamainga. Suruh masam pajak. Ya rega angka tahu matinro. Mapamulai tate 12 na tinro. Iya mana na pesad di tate eserama ni ele. Tak suruh ni masam pajak subuh. Nampai subuh tu. Apa degaga hukum karena itu matin roy gang kaya moto. Iya na tu nak ada tau moto tariolo aja namu mate mulo mak jenne tapi mega tau salah paham. Nah sabak pure mak bicara nasa ide na cocok masam paja pak pura nak mana nak denah koro katana yang payat tem mate apa ya komondo si mak bicara pede terlambat ni. Apa hangi? Isi salah tu. Pak Mega nanggai nasa yung pura na bicara dia na cocok dia na kwa na temu mon romanana apa terlambat no pede matangga si ko tu makiro pada mi tu kong katau mate Mega tau salah paham maka dai aja na yero mulai lo mulai rewa Mega ni maka dai kokiro bolana tau matewe lai bawe loki lojo masigi sampajangin api parewa nasa dia na di paloli suwujue dia na kwaro. Maka dami nabita usahakan ya jana iya mulai lo mulai rewa apa iya tulalangnya mulai mak boleh tahu mati manca jisa bimanang sinin na malaika itu milau dongang. Iya na tu ampai maka dade gagal ala pa ustaz. Salo mi alelewali pagimpak na iya mi balalang olay sa bala kiri ko lo sa bala kanan ko rewa ko tanya na tu ya mula. Tama ko ami itu. Ini penting. Karena kadangkala kita itu menganggap bahwa komakade nabi tapakui ya sangi salah si balikan na. Padahal yang melanggar sunnah namanya makruh. Ya koto tama masih sunnah na aja atau tetap palayolo. Jadi kapang aja abio tetap palayolo maka roy asanna. Ya ko aja atau ta sunnah asanna. Ya ko masukin aja atau tayolo tapasu maka roy asanna. Apa sunnahnya aja abio tajolo. Maku mana itu? Tanya bid'ah.
Pak Mega tahu Pak ina tanya sunnah bid'ah. Apa iya kau maka dai bid'ah neraka capana. Itu bahaya. Jadi mesti kita pahami. Meki matin rode tak jene makruh itu. Apa sunnahnya berwudu. Meki berhubungan ada tak jene makruh ya tuh nasabah sunnahnya berwudu. Jadi ya sange makruh tidak menjalankan sunnah. Makom itu. Iya kau menolak sunnah sih salah. Jadi angka tu tahu dena jame nasabak makutui. Atau makurat tepai. Ya sangi melakukan perbuatan makruh. Paham? Mandreki 5 abio tetap pakai makruh. Karena yang sunnah tangan kanan. Ya makom itu. Jadi ini penting dipahami. Kayak itu hukum nagamata kan 5 nih. Wajib, sunnah, makruh, mubah dengan haram. Ya kau haram mesti kada lelena. Ya kau deka ada lele tanya haram. Ya kau wajib maka tu mesti kada lele. Makanya sampai ya subuh dia nak dirubah. Maka magi subuh na duan rakami na waktu olahraga koro. Mari dipagan arua rakana. Loroi pamatuci dia pak tomateko. Dia na cocok apa pun Allah Taala melot tarimai. Alena matoroki. Makanya tidak boleh dirubah itu kau ketentuan Allah ya sangi ibadah mutlak atau ibadah mahdah. Iya kau gaya rumah dah ini mani bawang si kiri siapa meta baca. Kecuali yang mukayyat si kiri 30 telu. Imun rina sampajangi. Aja tak ada. Ya ko malas simang. Aja na nagan na moli mami ko makanja mo. Ang kato makade ko matang nga imang ya makeup tigay. Denah koro. Nasaba ternyata iya na ro nasabari nang kay si kiri no. Mananang inabita makada de nagan na 50 na 50 ya lenga kasi. Magi na 10 pito manilatto. Maka turun la perintah membaca sesudah sholat. Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allah Akbar 33. Magi na 33. 10 pito rakaat sholat ditambah 33 itu 50. Nah, enak tuh nak kena mak bentuk si kiri. Dua mu pendapat tuh kata makan aku sampai sunnah. Sampai sunat tahajud, sampai sunat duha tambah nawafil. Itu pas 50. Ini mana kayak kami terjamah.
sebenarnya iya na tupak sampajange maka da magi ya 5 ewe na dena na kurang. Maka dia tahu pandrita na sabab iya ro sampajange selain iya 5 ewe sampajan nabi mak dioloy. Iya 5 ewe sampajan nabi matona nabi tak si bawa umat na. Iya na tunakan nabi tak yang penting mujama iya waji ewe si tongan na mode ni jame tu sunnah kumu wajamui jamamu iya waji selamat. Ina tu nak kena nabi ta as-salatu miftahul jannah. Iya tu sempajange goncina surga. Saya kemarin sempat ditanya Pak di pinggir kota ke jemaah nasa Pak Ustaz. Angka beli bola aku boleh galap kasih masumba aku masigi bang. Telu ni nasa kampung non rumah masumba masigi. Tapi nasa dia nang kuruntuk lo mas sempajang. Maga na hukum na ko magala masumba tena dia nasa sempajang. Maka tetang ke bola aku surga. Angka hotel ibangun ke surga. Maka dia nak sampaja, daku dia nak tamak. Apa itu? Jadi dia nak sidak kata angka bola anak kesurugan. Nasabak Nabi tamak membana masjidan lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi tau bangun masigi okolino ibangun ang istano kilalan na suruga. Jadi ako magala masumbang angka hotel na kusuruga, dia mina tama, ko dia na sampaja. Maka dami nabi tay bangungan, dia nak kali pertama surga. Ya komeko tama sampajang. Itu pun nanti sholat yang dirahmati oleh Allah. Pak angka tu sampajang ngasa tapi dia diterima. Angka tu sampajang apa? Ya tu sampajang kan asa puluh kuidi, letuk na puluh kuidi, itarima urusan pong Allah Taala. Jadi ya kong kata maka dia diterima sampajang mo podangi maka dia ko gapuang. Tanya hai ko panitia sampajang. Ya mi ko maka dede na sa sampajan mo wadi jaji na sabab mas sampajan ita tongka-tongka. Atau mak jenneki de na marica mana limata. Angka kecil-kecilnya de na marica. Makanya de na sah. Nah ko jenne de na sah berarti sholat tidak sah. Nah sabab sara i jenne polo ko sampajan. Kama ko mi ti kong kato maka dede na sa sampajan mo wadi sah. Ya ko maka dede ni tarima podangi maka tenai ko puang. Nah, ini Pak penting kita anukan. Jadi silangan itu maka biasanya letuk. Ya sangin letuk polo kuidi. Yan ang kasampajang ija manatannang ati kada nyama pasad di letu itu. Ang katu hikmana apa ya tu sa ko to melo masampaja iyala dosa. Ni taro ko sa lingkay nasa nabita si bokulu. Ina tu ampay ko tami watu matana pa penadinge. Tapi nareko pura ki masampaja madaring kasa di maringang maka dohe nyama pasad di ko pura jama. Sebenarnya itu hikmahnya salat. Sebab lenggani dosa ta. Risesena tau magala mas sampajang pas sampajang memang yo pemiku ya sabo-sabo ide Pak angkat tu tahu Pak napai telu aya na baca imang itu 5 krani tuh ngan narokok no itu engkang ka Pak angka itu kemudian iya na sampajang 5 waktu Pak aja lalu tasalaiwi aga gunana sampajang sunnah selain sholat sunat itu menutupi kekurangan na sampajang perlu Pak makin nabi tepat tempel apa dia mungkin suku sampajang itu kagak tahu makanya sampajang dia gak maka raki pu imang dia kata mulai suku na sabat telu agak kami pekanjaki peringerak baca si bagerakan ipakanjaki gerakan Allahu akbar lesse ma tu peringerata makanjai peringerangi ya lupai maka desian rakani ipakanjaki peringerang, ipakanjaki kada sekut ni rakangi, ipakanjaki garakangi, tak ding peringerang. Nasaba ia sange maringerapa, ia kode na to maringerang, ia na tiasa peringerang. Ia minarek kode ta maringerang, angka tu peringerang, angka nawa-nawa. Ia kumakadaki makwa ka papungi makwa yang kana maridi maga makada pungi ai, ia na tiasa nawa-nawa. Tapi ya sange peringerap mapuncok bawang. Ia nadena ta maringerang berarti maringerang. Kega masukna. Ia ko tingerang ipuange dena mungkin tingerang sewa-sewa. Ia ko tingerang sewa-sewa tak dengan peringerang lori puange. Yang katu tahu makada. Namo sandala ku wingera tata wingera puange tau kapau-pau mi itu. Denule masjid di puange siba atah. Ia nangka puange ku peringerang tak dengan liange. Ia nangka liange tak dengan puange. Denule masjid dia. Ia natu nak kada tanulle masjid dia atai na pun. Tapi wadi si bawah. Nasa maka dia wallahu ma'ana. Ya rupa Allah Ta'ala si bawah. Wallahu akrabu min hablil warid. Lebih macawi ini ura alongi.
Nasaba ya sangi po nga kumi paringarang. Ya kumi ngarang yang kajilap di macawi ini ura along. Aja tak kada berarti kita ada ngokor din ako. Nah, itu kuto salah paham. Kemudian apa dua tu pak masalah. Salah pahas si mama pahas salah. Macam itu. Kemudian iya nasampajangyon na kata lu to maka maji penang ka ayat maka inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Ya kumas sampajang ite dena napigaw ya no masalah. Tanha anil fahsya'i wal munkar dena kasolang dena go bawang elena. Maka maji pian pasampajan magala mapalite pala. Pasampajan magala mapangewa. Pasampajan magala pasolo iwe galuna tau. Pasampajan na pabalya, pasampajan na pacecerang, o de makuye. Iya ro sampajangi iya kumalampe ibacana may kapalanna. Iya kumakayangga igarakan na mapadisi watakale. Iya kumakanja iparingarangin na pakanjaki ahlay. Ya jia kung kapas sampajan na majaampe na berarti makurap paringarangin itu. Paham ya? Ya kung kapas sampajan mapuncok bacana dia na siya kapalanna. Yan na ito na kanabita panga kami ng makalasi ito mino ila sampaja makada sa man kagabi ito mino ko sampaja kanabitang ka yan ang kataw roko suyo din alam pulak ka na ito panga kami ng makalas ang kabito ito masampaja tapal